Evet arkadaşlar, aracımız 2013 LTZ Captiva. Direksiyon mafsalı bu. Direksiyonu sağa sola çevirirken arada bir kütürtü ses geliyordu. Şimdi o sese bakarken biraz araştırdım. Şöyle baktım. Mafsalda gördüğünüz şu mavi boyalı olan yerdeki vida, mafsalı sıkan vida gövdeye, direksiyon miline. Bu somun gevşemiş, bu vida gevşemiş. Bu gevşediği için şu içte gördüğünüz hareketli parça hareket halindeyken, yoldayken sürekli oynuyor. Tıkır tıkır ses yapıyor. Şöyle direksiyonla çevireyim. Bakın. Yani bu gevşek olduğu için o içindeki mil boştaymış gibi hareket ediyor ve ses yapıyor. Benimkinde aynı şekilde böyleydi. Şimdi ben bunu sıktım. Tamamen sıktıktan sonra şu an boşluk yok. Boşluk gayet iyi. Merak edenler için şu arkadaki de direksiyon açı sensörü. Bu kadar buralara girmişken onu da sizlere göstereyim dedim. Direksiyon mili direksiyon mafsalı bu da gördüğünüz gibi. Bunları da yağlamak gerekiyor. Arada bir bunları da yağlarız. Dediğim gibi direksiyondaki o kütürtünün baş sebeplerinden bir tanesi bu. Mafsal. Yani mafsalın mili oturduğu yerdeki onluk somun, onluk civata bu şekilde. Bilginiz olsun. Kolay gelsin.